Hari ini kito kulineran nih, makanan Palembang, lemak-lemak nian. Ado laksan, ado celimpungan, apo nih, Burgo, lakso. Oh, lakso nih ya. Yang ini burgo. Nah, ini nah yang jualannya cantik ya, namanya siapa? Yuli Burger. Oh, Yuli. Jualannya di Pasar Cinde, oh? Ya. Oh, iya. Jam berapa mulainya? Jam 4. Oh, jam 4, nengok nah suasana Pasar Cinde. Tuh, oi, di sini jualan kue galo, makanan Palembang pokoknyo ado galo. Nah, berapo nian ini sikok nih? Ini berapo? Seporsi 5.000. Nah, laksa sebungkus isi berapo? Isinya empat. Oh, berapo harganya? 5.000. Nah, itu apo lagi sikoknya? Celimpungan sama 5.000, pempeknya ikan. Nah. Kalau burgo, 5.000 satu porsi. Iya, kuahnya kuah apa itu? Kuah ikan. Nah, kuahnya ikan. Iya. Terus ini apa lagi? Bakso yang Nah, seporsi berapa? Oh, 5.000 galo, murah nian. Nengok nah, nah. Nengok nah, wong ngantri nah. Nah, kamu yang nak bejajan, ngancaplah yo ke Pasar Cinde yo. Posisinyo di depan Super Martabak Manis Bangka, Semen Tiga Roda. Nah, ni dio nah. Tuh, murah meriah lemak. Makanan wong Palembang. Tuh, nengok nah, yang belinyo cantik ni nah. Tuh nah. Tuh. Ah, ni dio jualannyo. Begancang yo kamu ke sini. Dijamin mantu. Nah,